aziphamisa izandla lawini icala lakhe usuka namhlanje sulindi bangabekho omnye uMoses for wena. Hallelujah. Wena yiba nguMoses wobomi bakho. Hallelujah. Ze umzalwane onaye abe nguHure okanye abe nguYoshua ancedisane nawe ukuphamisa kwezandla zakho. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba uThixo wayazi amaSirayeli kufuneka awinile emfazweni. Nathi siyayazi akufanele siziwinile zonke imfazweni because iBhayibheli ithi singapha kabanqobi we are more than the conquerors. Hallelujah. But why sibona ngathi siyabuleleka kodwa iBhayibheli ithi sesiphumelele sesingapha kabanqobi we are more than the conquerors. Hallelujah. Kungenqaba uThixo ufuna sithini siphakamise izandla enze ba yena azosilwele ngokwakhe. Hallelujah. Ngoba uMoses esithobile izandla akamncedi into ngalo uThixo. Hallelujah. Banqaza nyusa izandla uMoses uThixo Moses. Hallelujah. Ebonakala uThixo engabonakali once uMoses aphakamisa izandla liyawina icala lakhe. Hallelujah. Ngicela ukucela kunengelosi ezikhutshwe ezulwini ngenxa yegama lakho. Hallelujah. Kunengelosi ezikhutshwe ezulwini ngenxa yebandla lakho. Hallelujah. Kunengelosi ezikhutshwe ezulwini ngenxa yefamily yakho. Hallelujah. Kunestar sakho esisuka ezulwini ngenxa wena uphilo lapha emhlabeni. Hallelujah. Zonke izinto uzezisebenza zifuna wena uthini uphakamisa izandla. Hallelujah. Amen. Ukuze amajoni kaMoses akwazi uyowina abetha ama-Alimeleki akufuneka uMoses athini aphakamisa izandla. Ukuze ingelosi yakhe ikwazi ukulwela wena njani phakamisa izandla. Ufana ngowena uqhumisa uthi Thixo jonga ezantsi kuyaliwa. Hallelujah. Xa uphamisa izandla ufana ngokuthi Thixo noma ungandimamelanga tsarhwa nakumsisiza. Hallelujah. Thimla nje uzojonga kwenzeka ntoni nakumsisiza because kuyaliwa emhlabeni. Amen. Hallelujah. Amen. Abantu abaninzi yekudala baphumelela ngoba iBhayibheli seyithini basiphumelele. Kanti kutheni bengaphumelelanga ngenxa yokuyaliwa. Amen. Hallelujah. Amen. Ntona abanye abantu bona uthaba abanye abantu